Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta gran serie BL de Hard Killers basados en el libro. Kant continuó mirando a Bison mientras éste se desplazaba para sentarse en la cama de tatuajes. ¿Terminaste? preguntó Bison. Lo terminaré mañana. Acabas de regresar, así que solo estuve trabajando mientras esperaba que volvieras a casa. Yo también tengo algo que decirte. Me hice un tatuaje en secreto. ¿Tienes un tatuaje? Sí, ¿quieres verlo? Por supuesto que quiero verlo. También tengo curiosidad de saber por qué no me dejaste tatuarte. Tu novio es tatuador, por si lo habías olvidado. Bison sonrió juguetonamente mientras se desabrochaba los pantalones. Kan frunció aún más el ceño y sus hermosos ojos empezaron a mostrar sorpresa. ¿De verdad tienes que quitártelos? Sí, tengo un tatuaje en el muslo. ¿En qué parte del muslo? En la parte interna del muslo. Bison se quitó los pantalones y se recostó en la cama para mostrarle a Kana el tatuaje que tenía en la parte interna del muslo. El tatuador no dijo nada, se quedó mirando el tatuaje en esa zona, mirándolo rápidamente. Su rostro se puso rojo, sin una sonrisa en sus atractivos rasgos. ¿El tatuador es hombre o mujer? Un hombre. Es lindo. ¡Bison! Can apretó los dientes, intentando reprimir sus celos. El iPad que utilizaba para diseñar estaba en el mismo sitio donde solía guardarlo. Se puso de pie, con las manos en las caderas, y se elevó sobre Bison con los ojos entrecerrados y concentrados en el lindo rostro de su amante. ¿Por qué me llamas así por mi nombre? ¿No es bonito? Me estás haciendo enojar. Tu novio es tatuador, pero fuiste a dejar que otro hombre te tatuara. Entonces qué hay de malo en eso? Es solo que la posición donde te tatuaste es. ¿Estás celoso? Preguntó Bison directamente, tratando de no sonreír mientras Kan miraba el techo y apretaba los dientes en respuesta. No. Entonces qué pasa? Can se quedó mudo por un momento y su rostro se puso rojo. Luego su hermoso rostro se ensombreció y dejó escapar un sonoro suspiro No quiero parecer infantil pero sí tengo celos del tatuador que te tatuó aunque ni siquiera sé quién es ah y estoy realmente enojado contigo por por dejar que alguien más toque ese punto en la parte interna de tu muslo esa posesión es simplemente tonta jaja ja, espera estás a punto de llorar de ira ¿De qué te ríes? Los ojos de Khan estaban rojos. Bison tenía razón. Se sentía enojado y con ganas de llorar. ¿Por qué? Tonto, cuando Bison se reía así, parecía como si se estuviera burlando de él. ¿Qué clase de tatuador eres? Míralo bien. Este es un tatuaje adhesivo. Me lo hice yo mismo. ¿Dónde? ¿No es un tatuaje real? Jaja, ja! realmente te estás poniendo nervioso por esto. Bison se echó a reír a carcajadas. Kan, haciendo puchero, se acercó y agarró su pierna con firmeza. La cálida mano de Kan agarró la rodilla de Bison, mientras abría las y presionaba la rodilla contra la cama del tatuaje. La postura de Bison era bastante provocativa a veces, Khan podría haberlo puesto intencionalmente en esa posición. Sus hermosos ojos se enfocaron en la parte interna del muslo de Bison mientras descubría que el diseño del tatuaje adhesivo hizo que Khan mirara al lindo chico con determinación. ¿Me estás tomando el pelo? Sí. ¿Cómo podría atreverme a dejar que alguien que no seas tú me tatuara? Eso sería un desastre.